Tafliad hir byddwch chi'n disgwyl. Edrych am Venables, James Colwyn o hefyd. Ble mae'n glanio, acrobataidd oedd hi bron mynd mewn am ymdrech gan Kirkhoff yn y funud gyntaf am ddechreuad bydde honna wedi bod. Kirkhoff, wel o fewn trwch blewyn i daro gol a hanner reit ar y dechrau fan hyn am ymdrech. Jordan Davies yn erbyn Colwyn. Robles yn y canol. Mae'n glanio'n garedig hefyd, dal yno i Bae Colwyn os yna gyfle. Postyn pella a'r peniad ddim yn bell chwaith. Davies lawr y dde, a'r croesiad yn cyrraedd Cumming yn y pen draw. Owen eisiau'r bêl yn gyflym. Mael Davies yn gwneud union hynny nawr, mae'n y gyfle. Owen chwipio i mewn drwy pawb, golgeidwad tu ôl iddi. Alex Brown yn y pink i gyd. Parain ddi sgôr, bron i gymuned wedi mynd. Ond Bae Colwyn yn ceisio taro, mae'n y gyfle hefyd, chi'n gwybod be? Dim cam sefyll, Nathan Pete oedd yn cyrraedd ar y postyn pella am ddiffynwr sy'n gwybod yn iawn le mae'r gol. Fi'n credu bydd Bae Colwyn yn meddwl bod nhw wedi methu cyfle fan yna. Bae Colwyn yn dechrau tyfu mewn i hon, i fod yn deg. Sam Hart at Pete, mae'n un dda ymlaen at Robles, cyfle i Robles! Doedd hi ddim yn bell, maen nhw'n mynnu. Mae cic gornel yw hi. Y swyddogion ddim yn cytuno. Bae Colwyn methu credu'r penderfyniad, ond yn fwy na hynny, cyfle arall i'r ymwelwyr. Colwyn. Croesiad da fel byddwch chi'n disgwyl. Golgeidwad ar goll yng nghanol y cyrff. Wood. Gymaint yno. O ran Pen-y-bont yn disgwyl amdani. Kirkhoff just yn gadw i fynd. Mae Crowell yn disgyn. Dyfarnwr ddim eisiau gwybod. Oedd hwnna'n gic o'r smotyn. Dyna chi gwestiwn. Crowell yn disgyn. Pen-y-bont yn ganrich. Kirkhoff. Cyfforddiad bach gan Mael Davies. O, neb yn tynnu allan fan yna, a nawr mae gyda Robles, cyfle i Bae Colwyn, Louis Robles yn herio Woody Wys. Robles am fynd i hun, a'r bediad yn un pwysig gan Matthews. Y ddau dîm wedi cael eu cyfleoedd. Di sgôr yn digon bywiog, Sam Hart yr uchel fannau. Cumming yn y canol, mae'n gwyro tar o'r postyn. Bron i'w roed i hun gan Kirkhoff. A just y bêl uchel na yn rhoi pwysau ar amddiffyn, ansicrwydd yn y cwrt. Fe darodd i Kirkhoff, fe darodd i'r postyn. Matthews yn uchel at Kirkhoff, Pete yn codi yn awdurdodol. Wood ymlaen at Crowell, cyfle i Crowell, postyn pella! Mae Phillips di taro, wel mae mewn. Dau chwaraewr yn dathlu. Phillips gath y peniad, Jack Clay y cyffyrddiad ola. Wood yn creu, James Crowell ar cyffyrddiad, a ni credu mae Jack Clay sy'n dathlu yn y pen draw fan hyn i gol gyntaf o'r tymor, gol gyntaf pnawn. Alex Brown ar gic hir. Bae Colwyn yn gallu creu yn rhywbeth. Aaron Edwards yn mynd i fentro o bellter syth at y golgeidwad. Y golgeidwad newydd o ran y gêm yma. Ta beth, Luke Armstrong wedi gorfod ymlaen ar yr egwyl. Anafiachi Matthews. Cumming am bas oedd honna. Tig at Robles. Robles yn erbyn Mael Davies. Da gan Robles. Aaron Edwards nôl at Robles. Yw Bae Colwyn yn gallu creu yn sydyn ergyd wyllt Davies eto. Colwyn yno. Hughes. Wel, fe danodd e'r target. Dim problem o gwbl i Luke Armstrong. Chi yn cael y teimlad mae rhyw sefyllfa fel hyn. Fydd cyfle gorau Bae Colwyn o greu am dafliad oedd honna hefyd. Cyril yn codi. Y capten yno dros y bar gan Pete oedd hi'n gyfle. Chi'n gwybod be, oedd hwnna'n gyfle. Dyn nhw wedi cael llawer, ond yn sydyn. Tafliad hir yn achosi problemau. Mae'n glanio i Nathan Pete. Mae fe'n gwybod, gallai fod wneud yn well fan yna.